estratégicos Banco de América Central. Para nosotros es un gusto anunciarle a nuestro mercado, al mercado salvadoreño, a los motociclistas, que ahora pueden encontrar su motocicleta en cualquier categoría. Tenemos todas las categorías disponibles, todoterreno, deportivo, tipo scooter y con la cuota más baja del mercado. Ese es el propósito de esta invitación. Agradecemos nuevamente su presencia y pues mencionarles que las motos nuevas son la SX3, que es una moto todoterreno, 250 el cilindraje, tiene enfriado por aceite, es una moto con tablero digital, una moto con fuerza, con torque, aparte de que es una moto diseñada para la ciudad y para calle Málaga, ¿verdad? Todos sabemos que en nuestro país hay calles en el interior, sobre todo complicadas, entonces esa moto está diseñada para todo terreno, o también se llaman por doble propósito. El otro modelo a mostrar es la Sunny automática. Este modelo es 150, es un modelo urbano diseñado específicamente para la ciudad, cómoda para manejar, un consumo de gasolina bastante eficiente. Esos son los dos modelos que queremos presentar este día. Muchísimas gracias nuevamente y cualquier duda estamos a la orden, el personal de ventas de Motogénesis y toda la administración.